Oh, gago, baliw. Tapos eh. Kasi na natin ito. Patawag mo kayo palili. Grabe nga yun. Gago. Sorry. Dumigilid na ako eh. May hex ako, may hex ko to. Tara, hex. Ano hex ka? Nasa base ako. Ay. Uy, gago. Pinugahan niya ako. Pinugahan eh, nakaganto ako. Nakita ito ba ito? Gago guys, tumatransfer pa dun eh. Ayos din. Ayos din ah. Sumali lang sila rin. A dominating performance. Sarap nga nun. Sarap mo nga. Ito daw si Alistair oh. Gago. Ano? Dire's top tower is under attack. Ay puta, Alistair na ako. Yun ang maganda. Inintay sa may umalis ang puto. But will it follow the same thread? Okay. Roll. Oh. Anong roar niya? Usap na kung anong roar. Anong roar niya? Mag-operate na ako. Terry. Kaya ka mamaya. Killing spree. Carry ka na lang tigago. So, mas gamihin mo yung carry. Middle tower is under attack. Dire's middle tower is no more. Diba gusto mag-operate ko? Sawa na ako mag-in. Si Secret. Alistair. Ano? Kaya ganyan siya secret eh. Sige, Dominating, I guess. Or not. Ano ba? Ako carry. Alistair mid. Ano? Dire introduces its greatest hey guys, sino kasama ko? Ano? Saan ako? Sige na. Ako, mid. Oh. Ge. Ano, pre-offline? Operate na ako. Sama tayo dyan. Sige. So ba mag-carry, Kret? Ha? So mag-carry? Oo, pwede. Kayo, Magki-carry sana ako eh. ha? Magki-carry sana ako. Saan ako? Ano ba? At top kami ni Jam. Kaya na bahala nila Alistair mag-adjust. Eh, paano nga pa refresh yung GPU? Tol, kahit saan ako, tol. Shift B ba? Shift B? Ay, Windows. Ano, tol? Tingnan nyo. Windows shift. Saan kaya? 5 May seconds magsusupport remain. ako. Support kami ni Jang. Oo, mid ka na. Friends. Oh, sige. Support kami ni Jang. Peter. Tiny Sir. si. Ha? Tiny. Gago pick. It is your Gago, turn. ano si Pick? Wala pa ako kasi Tiny. Offline. Oh. Okay na. Alay tayo sa Ay, Facebook. tabing ko. Ano? Yung pang one hit. 10 Alacrity. seconds. So, mag-Mars ka ako mag-Goodwing. 5 Yung mag-Mars tol. seconds. Sanga na, di na ako nag... Joke time tayo dyan. Okay. Talak. Ang ina.
What's the hero for these shits? Ah, pwede yan. Odi. Ikaw na lang mag-tiny. Wala naman na yun. Eh, nag-tiny nga sila. Naku, tiny bubbles. Ang inang toss pa naman yan. Sakit ng top yan eh. Ang inawat dahil. Paano gagawin natin yan? Dijabol. Ano? Oo, laban-laban tayo dyan. Parang Lamang nga tayo early dito actually. Tawag lang ako. Reds o may inala sa akin? Atin early to mid game. Ay, na ba Mike ni Reds? Yun lang mahirap. Takto lang. Parang hindi nyo lang kasi. global natin mid-game, gano'n. Nilubog pa ako pag yung tinanong Enough mo na yung mic mo sa data, di ba siya? Come on. Maybe we could turn the bag into some kind of sail. Parang Then, double daw. sure. Ah, Of naon. course. Double down. As the Tar, arrow sawayin mo flies, muna, Tar. Iingay ka mo. Ganyan talaga yan, tol. Galit ka may mga play. on Normal na yan, normal na yan. Yan we do. May Facebook pa rin to kahit ganito yung pasit, di ba? Di pre. Wala ka ng boots. Wala ka ng boots dyan. Puro strength lang. Tara, mata. Tara. already moving. At tara, lakas tayo eh. Ingat kayo bata. Baka mag-ano. Pag nagda-double D, gumagang eh. Oo. Nasabot. Sabot na, Ano ba to? sabot Paano na. to? Binibenta ba yan? Ditol. Ginagamit yan. Seconds to battle. As the wind Gamitin mo May sa tao sarili dito. mo. Wala, tol. Wala, nasa baba ata, nasa Pretty baba sure ata. it's this way. Akit naman yun sa lay. My Secure na lang. purpose set. Secure na. Tulungan sige. Welcome one and all to the main event. Let this be the final battle that ends the war. On my way. Into the valley of death rode the five idiots. Hindi ako kuha third skill dyan ha, para patayin natin. Let's do this. Diyan lang. I Hindi na got kasi nabablock onward. to dito. May, Oh. may ano dito, something. Leaves in my wake. I go. Sige lang. On it. You've got my Ayan. hand up. Patay ata, tol? About blind? Tol? I Nice gave one you- nga, tol! You've just achieved first blood. Thanks and have fun. Go for the kill shot. Okay, who's ready to have some fun? Uy, gago! Maganda lang hook, pero tanga. Now! Gago, barak. Taste my arrow. Here, take an arrow. Yan lang. It's raining arrows. Teka nga. Pretty sure Ay, it's this kaya way. pala. I go. Ihila pre. Sige lang. Let's do this. Calling it. Try this on for size. Already moving.
Wala akong mana siya. Someone lays blame. Ayun. As the arrow flies, Oh. just sailing along. Wala kasi ah. Sa mga natutol. Come on. On my way. Patay natin to. Leaves in my Pwede way. tol. Yan lang, dinay ka lang mga ano dito. My purpose set. Patay ata tas eh. Oh, pang puta. I'm way ahead. Ako ba ang tikret? I gust onward. Tapos magpupul ako next. Nice. As the wind blows, Ano bala dito niya? Sige lang, sige lang. Paano i-consume tong grease? Mamaya man ako ninyan tar. Kaya nga eh. Hindi, paano lang? Baka Ay, sakali. jump, jump. Ako. Start na lang. Ay, ikaw? Tatlong bracer ka lang, tapos pwede na yun. Sige, buhay ako! Double kill ni Gret. Dale, hindi pala. Kala mo ah. Middle tower is under attack. Yung holiday ko, pal. this hat was the wrong color. On my way. Lang pala. Winds in grace. Leaves in my way. I go. TP dito, tol. Sino nag... Ah, yung Gyro. Oh. Galing yung patayan ko la. Walang sisiyan eh. Ajam. Ano na? Ano item? Pagka-bracer mo, ano ka? Pula ko, Kret. Gusto mo, Kret? Tatlong bracer dagger. Wala tayo Pula ko. Gusto mo Flash ba? out. I gust onward. You didn't need that. Ah, meron na. Already moving. Ilagyan ko kasi nape-predict ko Oh, ano eh. sarap Hihingi ka bigay. ng stun. Pwede ba? Wala tayo di guys. Ingat. As the arrow flies, Pero ikaw bahala kung gusto mo mag-shroud or mag-fight ka. Ano, go na natin? Ito na. Pero tata yung ano, nagpala. Ito na. This Wala is the tayo time. dito pa. This is. Huwag natin pamani shot to. Sige lang, sige lang. Ito na. Let's go. Patay to. Patay Pag nahuli ata. ko. Ayun na. Ay, kita. Okay, out ka. Ayan na. Kita ko. Mabuhay ka, Tol. Mabuhay ka ba? Oo, di ba? on second thought, Ganda maybe ng I bait ko. won't try to recover any of those arrows. Reap the whirlwind. Hila ata. Let's do this. Kuha lang ako. Refill lang katabote, JC. Ayan o. Fancy. Bago body shot. Will one side come to regret this? Hatak lang ako na taas eh. Nasaan, Kret? Jump, patay natin to jump. Ay, patay ata, Kret! Patay ata to, Kret. A dominating Ito, performance. blink ko. Wala akong ano, wala akong. Hindi, sige, manatakot to. Under design. Sige lang. Nalalagay niya. I'm way ahead. Uy, dito ko. Balik ko ako. Pengin boots, pengin ano, isang crystal para arkin boots ako. Hit mo na ako, tol. Tol, Patay hit na mo rin na ako. natin sa jump. Sige lang. Patayin ka lang nila, tol. I gust onward. Sige, tol, bablaking ko yung hook, tol. Gabi, di ka block. Ingat rin. Tip ko ako babasa. Ay, patay na yan, tol. Mega kill.
Onage. Dali na yan, doy. Bike na top. Already moving. Siguro sila. Nakita ko sa bus. Eh, Gusto mo ba yan? Gusto mo ba yan? Patayin natin. Tignan mo. kaya tol. Come on. Uy, nakamata ko pre. Bakasyon ka ba, My Kret? Kaya lang. purpose set. Lloyd, kamusta ka? Laro tayo. Bumalik ko Eh, wait. Skate ka na ulit. Walang blink to eh. Each shot is just Teka lang. for the one Ay, that Dede Ward, tara. Kasya na ako, kasya na ako. as the wind Tara, tara, tara. Wala ah. Laro tayo, sir. Tara. Oh, Ata ko lang. Sige. as the arrow flies. Kung nagkakasama nila si... Sige. Ito. Let's do this. Walang mana yung tayo ni tol. Papatulong ako, pre. Teka lang. Kaya tao. Huwag na sira yung ano. Puno ba yun? Gagawa ng Out lang. Is defending itself. Sige, pag lumahan yung penter. Pretty sure it's this way. Dami sila pala. tulong, Jess. Tulong mo na yan. Patay ito lang. Okay lang yun. They're unstoppable. Hindi ako makapatan pata. I Napan go. ka. Ang ina mo. Nag-lipat. Piling ko, aga ng gagal ko. Hindi mo na mag-gagal. Sakto lang yan tol. I'm way ahead. Make room. My purpose set. Ayan. Already Ang moving. ina. Sorry. Eh, tara, masukan natin to. Hindi natin pamana siya to. Of course. Arnib nga pala. Ang ako. I make it look easy. Pwede dito sa mid ah. Okay na ba, Lloyd? This courier has been killed. Anay mo pala pang 5 eh. On it. Ay, Kret! Tiny tol. Ay, Teka lang. Boy ako dito. Boy, tol, boy. Boy. You were I'd say wicked sick. Boy ako tol. Ang ina nagsayang ng oras to. Kret, Ano kalma, pa kalma, na kalma. ko tera? Kasi pag mabata si patay natin si Sama. Here's Pamana. Saan ka? uy, gwapo lang. Naman, masinan ko. Monster kill. Tanga ang puta. Ruby ka. personal. Oh, na fresh from staycation. Killing spree. Onage. My purpose set. Yeah. Diyan na pre. Diyan. Teka lang. Come on. Boy ako tol. Ang ina Dinepot ka. Gago 5 na pre. Pato na yung sing, gago. Almost there. Tapos dahil Tanga na, may sabi ko sa'yo, dagger ka A eh. head start. Safe ka sa hala. Halangan. una kasi shroud ko pre. Sayang kasi. Onward. Sa bagay. Abo na ba? Oo. Tangin na, hindi mo binili. On my way. Yun lang, napindot ang bata. Not all Na, nag-oras. Nataka ata yung ano. Easy. Ulit. Dagger out tayo ni Tal. Tapa yan. Dapat. Matay yan sa mid eh. Ay, suta pre. Ayun, namatay na bawasan. Hindi ko pinapacelos pa rin. Atay mo? Di na Tal, di na yung pinubuts Tal. Based na sa ano. Strength yung speed niyan. Hindi, nakita ko kay Gabit eh. Gagong tagal na nun Tal. Di na Tal. Binagal na.
Walang TP to, Lloyd. Sa mid, may TP ba kayo? Wala. Utang ina, 5. Mga bobo ba yan? Tara. Ako ah. Wala ako stampede ah. Okay, laban nyo, tol. Bitaw na lang ulti. Ay, gago ka dyan. Double kill. Akala ko may Wala, tatol. Pak. Ang ina mo. Parcel dun ha. Ay, gago, di sumabit. Sorry. Ayoko. Okay, sunod lang. Gagan. On it. Utang na naman. I could do this all day. O kaya, sali ka na sa Discord ng mga taga-motor. Killing spree. Hello, this is Gabe Okay, Newell. laban nyo. Thanks for playing Dota 2. Double kill. Uy, yun pa na yan. Pretty Wala good. na pag-asa bagoy. Ang dami nila, pre. Ay, okay lang. Supplies. Okay lang, space tech, pre. My purpose set. Basag na. Di pa ako makapalo ng may saka level 4-3 pa lang. Your tower faces a terrible Tol. test. On my way. Pwede yun ha. Where Pwede to. Pwede to. Pwede. Parcel. Leaves in my way. Yun lang, sige lang, laban nyo na lang. Nakarakit ako. You're a beautiful person with a charming personality. Guarda, tol. Double kill. Hindi siyang kaya. Kakadagger na yun, tol, ah. Nagagalit yung bantay. Pag may ulti ka, tar, laban mo, tar. Puta tara nga, pre. Ang ina niya. Double kill. Sakit, pre. Impossible kill. Gago, naka-ano. Yes. Naka-blade mail, pre. bottom tower Ah. Ang ina nun. Sinapatay ka. Sarap na na. Dagger na tong tayo, eh. Did someone mess with my balls? On it. I go. Reefs are kind of rich. Let's do this. Fuck you. Ano? Ulul. Fuck you. Kunin ko na tong Digi ah. Nakaboto siya ng sakit. Fallen king. Bakit talaga yung tol? Talaga, kita lang. Saan sila nagre-react ah. Ba't yun ah? Talaga yan, par. Mid ka lang. Ramid tayo, tol. Tara tol. Wala akong TP tol. Gago. Okay. Killing spree. Mega kill. Sige ka na Ano dyan. tayo? Snowball na tayo, guys. Yan, okay. Paura chat. Likod ah, likod. May timing sa likod niya. Tiny nasa akin ah. Come on. Dominating, I guess. Bakit? Yes, Gyro. Learn to share. Palingat, tol, may agad. Ayun ako, pre. Ano lang. They're unstoppable. Nice. Now you must decide. Sayang ka. Masayang ka na to eh. Sakto, ano, clicker na si ano. Try natin, pre. Pwede na tayo Para hindi, Float this way. oo, para hindi ma-farm yung ano, AM. Of course.
Ingat lang. The Baka may enemy's kasama. Basag na lang ito. Basag ba? My purpose sets my shout. Ang ina, sarap. Ang naglalakad na lang. Amekin, uy. Ay, crit. Apat. Dami to dito, pre. Madami sa baba. Ay, dito, Mabasag friends. sila. Ayun. Warded yan, for sure. Yata natin dito. The enemy's top tower has been denied. Dep tayo sa bot. Bottom tower Oo, tip niya ako. Pwede, pwede. Already Wala pa pala ako neutral oh. Ito. Longar na ako neutral eh. come on. Tangin na wala pala nagpa-farm. Mag-aato. Sunod yung neutral sa atin. Ito talo. Lift Kaya na niyang pag lift na. kung makakatalon. Huli na yan tol, dali na yan tol. May tao tol. Killing spree. Ang ina talaga tayo nito, pre. Sakit gago. That distance. Okay, stunter. Hindi, pag tumipi. Kasi malikit naman. top tower has fallen. Pag tumipi na lang. Dominating Tangin na performance. patay ka, tar. Tang ina. Kailangan na eh. Bukal. Warded pala, warded. Kaya pala na ano ako, nabato ako. Their structures against attack. Hindi ko napansin. Wind blows. Dito. On Eh, my way. Winds embrace. hindi lang. Arman niya lang. Come on. Arm din ako. Daya nga ng tiny, no? Dahil tayo nito, dahil nung tas niya. Already moving. Ang inang yan. Let me float this by. Pa BTB na gina. On my way. Pwede nga Ano to kainin? Dalawa lang tayo dyan. Tayo natin ulihin yun. Ewan ko lang kung kaya. Hindi, may glitch pa naman. Sige. Pwede. Pwede, DP ako. Pa-smoke nga ako tol. Sige, mauna ka na. Smoke ako. Sige lang. Para mapalo upan mo. Smoke ako, tol. Let's do this. Hits ka. Dapat sabihin mo hits ka. I'm waiting. I was born for this. Bago ka din sa ang gagawin. Kaya nyo ba, boss? Pwede. Pwede. Ito, Pwede mas. Okay atong basag Word ko. tayo. Wala to, lalaki. Nakita natin. Pwede yung boss. Dito na lang. Natin lang ba? Hindi, basag na lang tayo dyan. Of course. Dito pa tayo. Sige, basag lang. Ito ah. Mura lang muna. Oh, si yan, si... Killing spree. Okay. Double kill. Gago, papatayin ako. Ay, tol. Aim, tol. Nabaliw. Gagawin yan, tara. Hit na kayo sa akin para malubog ko. Aim ah. Pure na. Wala tayo natin yan. Fortified. Ano yung neutral item natin, no? Kulang pa din. Oo nga, itang inahulang mo po. Ang inam niya ng putang ina nyo talaga. Jungle eh. Ano lang eh. Yun. Ayan, naka na talaga yan, tangin na nyo. Uy, pahingahin. Ayan. Sige, abot ka niyan. Hindi na pala hit siya yan. As the arrow flies, I'm a natural. Sa akin na lang pala hinto. Ayan na lang yan, tol. Kasi yung cassette ko nga, siguro, Patat dapat. Drift towards this way. naging makasarili, no? Same. Report yan. Ganun talaga. Ganun talaga minsan.
My purpose set. Sarili mo na bago iba. Oh, kasi pag, Sino ano eh, pag inuna mo yung babae, Ay, ano ikaw din lugi eh. Talis pala. Sorry. Unreal. Bro, huwag natin pag-farmin yung AM, pre. Tara, mas As maganda the nga wind ganun. blows. Para Tayo. sila yung nagre-react sa atin. Tap tayo. Let's do this. Magaling. Ano pa magaling siya? Ay, yung part. Pwede nga yun, oh. Sakay mo ka. Si... Paano ba yung sakay? Gamitin mo lang, Gab. Tol, atras kayo konti, tol. Wala kayong tol. Konti lang, atras lang konti, tol. Radiant's courier has Wala, tol, na kaya namin, tol. Double kill. For my needs. Tara na lang. Kasi yun, Tol, papel po, tol. Nawarded. Come on. Ang ayun dun ah. Tara.